klase. Una, ganito. Ganyan mo na, di ba? Ganyan. Una. One. Yun o. Galaw. Galaw. Galaw din ko. Takalindi. Tatlong klase na. Yun. Okay, sige. Gusto mo short. Okay? One. Pero, pasok nito. Pwede rin, gano'n. Pasok doon. Yan. Tapos pasok doon. Pabalik. Pabalik ba? Okay. Tatlong klase na lang, tatlong klase. Pero ang gagawin nyo, sige dyan ng ganito. Kung gagawin mo, ganito lang gagawin nyo. Ganyan lang. One. Ganyan lang. Up, ganun. Magkasabay siya. Magkasabay. Yan. Ganun mo? Galaw, balik ko eh. Galaw mo, balik. Balik, di ba?